FM. Proclaiming God's matchless grace in the blessed hope. This is your Adventist World Radio. Good morning manen kita tayo amin kakabsat kan gagayam. Kaya tayo manen dumteng manen ti oras tapos ti kasta agdadanggay agkakadwa tayo itatanga bigat. Kaya dayto iti programa iti bigat anaragsak ken iti 7-7 prayer. Dayto manen iti kabsat yung ni Pastor Jefferson Miraan nga isu nga mangited iti morning devotional itatanga bigat. Ket sa pala kumagarod kakabsat ken gagayami agdingdingeg iti radio station ken kastameten nagiti gagayami ngagbibuyat iti Facebook live bakikadwa kayo kada kamitat nga oras tayatata nga oras gagayem ken kakabsat adda manen iti napintas nga kayat ni Apo Dios kita tayo nga ibaga. Ket bago tayo garod mang rugi kakabsat si tayo man ket agtamed ti panagkararag. O Dios mi nasantuan na sa dilangit. Apo mo na ti amin nagyaman kami ken ka tamaminsan pay. Sika tinangted kada kami itibiyag manen nga baro. Ket agyaman kami met naiwanan na kami ti panagturog mi. Ket dati kami apo napnuan ti salunat maminsan pay mangayat ngagdingeg sa saom. Ket garod o Dios siyan ti makiadda kada kami sika ti makitungtong kada kami. Tami ni gitoy dawat mi tinapatay ganagan ni Apo Jesus. Amen. Itatang bigat kakabsat ket adalen tayo man no asino aya iti karuba tayo kakabsat. Mabalin nga itasadeg ti balayo kakabsat ket adadag iti karuba tayo nga gagayem wennuhaan man kakabsat. Ket itatang bigat kitaan tayo man no kasatno ya iti sursuro iti Biblia. Tapno ti kasta si tayo ket agbalin nga nasayaat nga karuba. Amoy kakabsat kas may isa nga tao aya. Datayo no maminsan ket pilpilyen tayo no asino iti karuba tayo. Pilpilyen tayo kakabsat no sino ti gayemen tayo. Nga mitata nga bigat. Suruan na tayo ni Apo Diyos, ibagbaga na, no asino dagiti karuba tayo. Ken, no kasatno tayo nga makikadwa kadakwada. Kaya't ko basaan kakabsat kada kayo. Iti libro, iti Lucas 10:29, aginggat 37. Kaya dati kakabsat iti may isa nga istorya nga adda iti maysa nga nagdamag ken ni Apo Jesus nga kinunana kasano nakyama addaan iti biag
nga agnanayon. Ket kunan ni Apo Jesus, dito'y nga ibaga na nga surutan na iti paglintigan. Ken inya gid ati nga paglintigan kakabsat. Kinuna na iti Lucas 10:27. Ket isu si bungbat a kinunana, ayatem ti Apo a Diyos mo, iti isu amin a pusom, ken iti isu amin a kararwam, ken kadagiti amin a pigsam, ken iti amin nga isip mo, ken ti karubam akas iti bagim. Ket ito'y kakabsat, ada ti inted ni Apo Diyos nga may isa nga parable. No na ibagbaga no asino ya iti karuba tayo. Asino ya daytoy nga karuba na daytoy nga tao. Ket rugyanan tayo kakabsat. Iti verse 29. Basae ko na datoy, ngem isu idinto kayat na ti agparang analinteg kinuna ni Jesus kinuna ni Jesus. Ket asino ti karubak? Ket ni Jesus simungbat kinunana maysa a tao, simmalog naggapo iti Jerusalem, anapa ni Jericho, ket natulisan ket sinamsamda iti amin nga adda ken kuana, ken ginagarada iti sugat ken pinanawan da angan nga ni matay. Ket nairana simmalog ti maysa a padi iti adalan, ket idi ang makita na limabas aliniklikan na. Ket kastamet maysa a Levita, ididimteng iti asideg iti diso ket nakita na liniklikan na dayjay nga tao. Ngem iti maysa Samaritano, idinto ang magmagna, napan iti ayan na ket idinakita na natignay ti asina. Ket immasideg ken kuana, ket bedan na dagiti sugsugat na, sinapuan na itilana ken arak, ket inpasakay na idinagsakayan na, ket impan na iti pagdagusan, ket tinaraken na. Ket iti simarno nga aldaw, nangala ti 2 a denaryo, ket inted na iti bumalay, ket kinunana ken kuana, taraknem ket isu amin kadagiti magastumpay, inton sumubyak bayadak to ken ka. Asino nga rod kadagitoy tallo, tigarupem a karuba daydi natulisan. Ket isu kinunana, daydi nangaramat ken kuana iti asi, idin kinuna ni Jesus ken kuana, inkan ket aramidemet ti kasta. Iti kakabsat nga istorya naglawag, no asino iti karuba tayo. No adalin tayo kakabsat daytoy, adda iti tallo a klase iti tao. Imuna, iti Pariseo. May kadwa, iti Levita. Ken ti may katlo, isu ti Samaritano. Asino ya kakabsat, agigitoy dua, nga haan nga timulong, ditoy nga tao nga isut agkasapulan iti tulong. No adalin tayo kakabsat anya, agigitoy nga Pariseo ken Levita, agigitoy dagiti tattao nga amamu damet ni Apo Dios, agsirsirbida iti uneg ti iglesia, adda dagiti posisyon da kakabsat. Ngem ididimteng iti kastoy nga pasamak, kakabsat ato nga dua nga tao, nga isu kumang ekspektaren tayo nga isut numulong, ket haanda nga timulong. Ket no kitaan tayo mat kakabsat anya no gigitoy nga Samaritano, agigitoy nga Samaritano ket haanda kayat numabalin ko maitin niya, makikadwa dagitoy nga Hudyo. Tamay isalsalumina daken kuada. Ngem daytoy nga Samaritano kakabsat, haan na binigbig no inyaman iti klase nga tao daytoy nga tulungan na. Haan na binigbig no inya iti posisyon na iti panagbiag na. Kasta tayo kakabsat. Kaadwan ket inya iti panagbiag tayo, iti ugalot tayo ket kasla atoy duwa nga ati Pariseo ken Levita. Pilpilyen tayo dagiti tattao nga tutulungan tayo. Nga mga kabsat, adatoy iti maysa nga tao nga haan na binigbig kakabsat iti estado ti panagbiag na.
Adatoy daytoy naimbag nga Samaritano ket inyat inubra na kabsat. Apan na tinulungan, binadwan na, binayadan na pay. Apay kabsat madamag yu tay bingbingay ko daytoy. Adu dagiti tattao nagkasapulan iti tulong. Agpalpalama ure 5 piso lang daw dawaten da. Tapno ti kastakit adalang ti pangkaanda. Ket kunan ni Apo Jesus iti 37 iti Lucas 10 ket kunana ket isu kinunana daydin nang aramat ken kuana iti asi idin kinuna ni Jesus ken kuana inkan ket aramidem met ti kasta. Asino dagiti karuba tayo kabsat? Dagiti karuba tayo, ti igagayem tayo ket isuda dagiti tattaong agkasapulan iti tulong. Ure pay kakabsat na nakabangbangsit dayta nga tao, dure pay inya iti langlangana dayta nga tao kabsat. Nagkasapulan iti tulong. Apan tayo. Tuladen tayo met daytoy nga inaramid iti Samaritano. Inya ko na nakakabsat aya iti 1 John. Ito'y bagbaga na kakabsat nga awan kuma iti pilpilyen tayo kakabsat anya. Kunana iti 1 John 4 verse 7 to 8. Ay ayatek agdidinnungo tayo. Tati ayat nagtaod iti Diyos ket tunggal maysa nga agayat na bukel iti Diyos ket ammuna iti Diyos. Iti saan nga agayat saan nangam ammo ti Diyos tati Diyos isu iti ayat. Kabsat ken gagayem ko. Si tayo ket mamati nga adda iti Diyos. Ket isut ibagbaga na nga ti Diyos isut ti ayat. Ket intayo met kabsat ayaten agigitoy nga karuba tayo. No da iti basit nga may tulong tayo ken kuada kabsat. No dayjay talaga iti kabailan tayo. Intayo tulungan isuda. Agigitoy nga tawo kabsat. Ket mas less fortunate da kaysa kada tayo. Isugarod ka kabsat. Ni Apo Diyos makitungtungtong kada tayo datang nga bigat. Ngayon tayo ayaten nagigitoy nga tattao. Tani Apo Diyos ay ayaten na tayo kabsat. Ket dayjay nga ayat nga gapuken ni Apo Diyos. Ket may extend tayo met kuma iti sabali. Adda iti maysa nga saying ditoy kakabsat nga kinunana. Love is not all about how much we have, but it is all about how we share the little we have. Ulit ang kakabsat. Love is not all about how much we have, but it's all about how we share the little we have. When pudno kakabsat, iti ayat kithaan nga inyaman digibanag nga adda kada tayo. No diket dayjay nga banban nagakabsat nga dure basit ket inya maibingay tayo met iti sabali. At dapat iti kunana kabsat iti maysa nga saying nya kunana, if God blesses you financially, don't raise the standard of living, but raise the standard of giving. Kunana kakabsat. Isugarod kakabsat no dati bendisyon nga maawat tayo agkaputin ni Apo Diyos. Let's raise the standard of giving. Amoy kakabsat, iti blessing, iti bendisyon, hanlang nga sika iti makaawat. No diket sika, ajay mangyaw, awat kakabsat. Dayjay iti maysa nga bendisyon, nga iso nga maawat tayo ken ni Apo Dios. Bendisyon nga manangi ted kakabsat. Ket sa pala ko magarod, si tayo, nga tattao, nga da iti kabailan na kakabsat, nga tumulong anya. No da dagiti kakabsat, gagayem tayo nga makita tayo magkasapulan ti tulong. Ni Apo Diyos kun kunaan na kada tayo, intayo mat ket aramiden tayo, iti naramid na daytoy nga Samaritano.
Ni Apo Diyos, isut Diyos iti ayat. Ket isugarod mapuno tayo mo't kuma iti ayat kakabsat. Dure pa'y binugbog kawan na kada ita nga karubam idin. Dure pa'y adda iti imbagbaga na ngaan nga nasayaat ken ka idi. Kakabsat ken gagayem. No kita nga karuba tayo, gagayem tayo. Ket makita tayo, ti mata tayo. Marikna tayo ngagkasapulan day ti tulong. Ni Apo Diyos madaydayaw, no tulungan tayo isuda. Isugarod, ayatin kakabsat, kanagayem, ni Apo Diyos, isut Diyos ti ayat, ket panpaniknikan na, dayto nga inbasa tayo, nga si tayumet, ket agayat, ta ni Apo Diyos, isu, iti, ayat. Kararag tayo kakabsat, O Diyos mi, nga sa dilangit, iti Diyos anapnuan iti ayat. Apo itat nga bigat, dawaten milang kadiken ka. Nga usaren na kami, Apo. Iturong na kami. Dagitoy nga tao ngagkasapulan iti tulong. Ket babaen, Apo, iti panagusar mo kada kami. Agigitoy nga tao ket maidanon met ken kuada iti bendisyon mo. Tao Diyos awan iti pilpilyam nga tattao nga isu nga ibibuyat mo iti bendisyon mo ken kuada. Isugarod, O Diyos, maminsan pay iti ayat kadi gaggapgapo ken ni Apo Diyos nga isut pagserserbian mi iti agpunno ditoy puso mi. Tapos kasta, Apo, maisao mi, maaramid mi. Daytoy nga ayat, nga isu, nga pagserserbian mo. Tad ti Diyos, isu ti ayat. Garud, Apo, dawaten mi, nga, ninyaman, dagiti banag, nga isut, maawat mi ken ka. Sapay la kumatamaaddan kami met. Iti puso ken panunot nga mangibingay agigitoy iti sabali. Ta isu daytoy, Apo, iti kayat mo ang mapasamak kas maysa nga mamatiken ka. Ket garud, O Dios, talik mi manen ken kay iti biag mi tatateg malem ket siya kadit makiadda kada kami. Ta amin nagigitoy dawat mi tinasamit anagan ni Apo Jesus. Amen. Daytoy garod kakabsat ken gagayem iti gayem yo Pastor Jefferson Miran nga isu nga nangibingay iti sasaon ni Apo Dios itat nga bigat. Umuna kakabsat ket agyaman nakta datta kayo nakidingeg nakikadwa tapno kasta ket mangngeg tayo manen daytoy nga nasantuan nga sasaon ni Apo Dios. Ket garod pumakadakon itat nga bigat iti morning devotional tayo ket daytoy iti gayem yo Pastor Jefferson Miran pumakadan.